У цьому відео ми поговоримо про оформлення візи категорії D для роботи в Естонії. По суті, ми говоритимемо про короткострокову роботу. Але перш ніж говорити про технічні особливості, означимо, чому вам варто приїхати в Естонію. Є багато причин, чому вам варто приїхати в Естонію на роботу. Передусім, в Естонії є дефіцит робочої сили в багатьох галузях. Це означає менше конкуренції, а подекуди й вищі зарплати. Останні дані свідчать про постійний високий попит на різноманітних працівників. Від розробників програмного забезпечення та інших спеціалістів IT-сектора аж до робітників у галузі садівництва. Якщо ваша професія в попиті, вам нема про що турбуватися. Ризик втратити роботу доволі низький, як і ризик залишитися безробітним у тривалій перспективі. Низькі ризики пов'язані із загальним рівнем безробіття. Він нижчий, ніж у більшості інших країн Європи. Але як щодо рівних прав? В естонському суспільстві до чоловіків і жінок ставляться однаково. Усі види дискримінації або недоречні висловлювання за ознакою раси, статі, віку, зовнішнього вигляду тощо неприйнятні. Їх треба уникати. Попит на ринку праці. Ми вже говорили про дефіцит робочої сили в Естонії. Але які професії мають найбільший попит? Почнімо з кваліфікованої праці. Естонські роботодавці безумовно вітатимуть будівельників, зварювальників, медичних працівників, розробників програмного забезпечення, логопедів, аудіологів тощо. Якщо ви знаєтеся на різних видах роботи в садівництві чи сільському господарстві, то не матимете труднощів із пошуком роботи. Вам також пощастить, якщо ви вмієте керувати транспортними засобами, які використовуються в сільському і лісовому господарстві, або ремонтувати їх. Selleks, et kolmanda riigi kodanik saaks Eestis tööle asuda, kõigepealt Eestis registreeritud tööandja teeb lühiajalise töötamise registreerimise taotluse Politsei- ja Piirivalveametile. Üldkorras seda saab registreerida kuni 365 päeva 455 päevase perioodi jooksul. Hooajatöö puhul oli see periood natuke lühikesem ja seadus näeb ette, et seda saab teha kuni 270 päeva 365 päevase perioodi jooksul. Lühiajalist töötamist võimalik teha ka pikemaks ajaks, kui tegemist on iduettevõttes töötamisega, tippspetsialisti töötamisega ja akadeemilise töötajaga. Siin seadus lubab teha registreeringut ka pikemaks perioodiks. Tööandja esitab taotluse Politsei- ja Piirivalveametile. Selleks on mitu viisi. Kõige mugavam ja kiirem viis taotluse esitamiseks on Politsei- ja Piirivalveameti iseteenindus, mis asub politsei.ee kodulehel ja mis on ainult eesti keeles. Siinpool ma rõhutan ka seda asjaolu, kes saavad kasutada iseteenindust. Iseteenindust saavad kasutada need ettevõtted, kes on registreeritud Eestis ja kelle juhatuse liikmed või nende volitatud isikud on kas Eesti residentid, tähendab, et neil on kas tähtaaline või pikaaline see elaniku elamisluba või nad on Eesti kodanikud. Enne taotluse esitamist tööandjale on vaja välismaalase käest kahte dokumenti. Üks digitaalne värvifoto, mis vastab dokumendi fotonõuetele, ja passikoopia isiku andmete leheküljest. Selleks, et esitada taotlus, peab olema makstud ka riigilõiv. Kui tehes taotluse läbi iseteeninduse, riigilõivu summa on 48 eurot. Taotledes lühiajalist töötamist muul viisil, nagu Politsei- ja Piirivalveameti teeninduses, koha peal, eelneva registreeringu alusel, e-posti teil või posti teil, riigilõivu summa on 55 eurot.
Taotluse menetluse tähtaeg on 15 tööpäeva taotluse menetluse võtmise järgmisest päevast või viimaste puuduste kõrvaldamisest, juhul kui sellised on konkreetses taotluses. Kui luba saadud ehk tehtud positiivne otsus registreeringu puhul, saab siis välismaalane pöördudes kas viibides välisriigis Eesti Vabariigi suursaatkonna poole, kes menetleb D-viisa taotlusi ning taotab pikaliste telikivisad või kui ta jällegi viibib seaduslikel alusel Eestis, pöördub ta Politsei- ja Piirivalveameti teeninduse poole ja taotleb pikalist telikivisad koha peal. Siinpool ma veel kord rõhutan, et see toiming, kui see on seoses töötamisega, viisa seoses töötamisega, peab olema tehtud pärast, kui tööandja registreerib vastava taotluse Politsei- ja Piirivalveametis. Kui välismaalase lühiajaline töötamine on Politsei- ja Piirivalveametis registreeritud ja ta viibib Eestis, veel kord rõhutan üle seaduslikel alusel, siis pöördub ta Politsei- ja Piirivalveameti poole ja taotleb pikaalise D-viisa taotluse. Selleks on vaja täidetud pikaalise D-liki viisa ankeet. Seda saab ta täita kolmes keeles, eelnevalt Politsei- ja Piirivalveameti taotluste keskkonnas. Üks digitaalne värvifoto, passikoopia, kindlustuspoliis, eesmärgi tõendavad dokumenti, juhul kui see on töötamine, siis see ongi see lühiajalise töötamise registreeringu otsus ja riigilõiv. Vastab viisa taotlus menetletakse 10 tööpäeva jooksul taotluse menetluse võtmisest. Pikaajaliste D-liigi viisat vastavalt eesmärgile saab taotleda ja saada kuni 365 päeva. Kahe või mitme järjestikuse D-viisa puhul kogu periood ei tohi ületada 548 päeva 730 päevase perioodi jooksul. Ehk teisesõnu, kahe aasta jooksul saab isik viibida Eestis pikaajalise D-liigi viisa alusel poolteist aastat. Lühiajalist töötamist hooajatöö puhul saab registreerida maksimaalselt kuni 270 päeva 365 päevase perioodi jooksul. Siis peale seda peab olema tehtud paus. Hooajatöö puhul see on 95 päeva ja isik peab olema ka Schengenist eemal. Siis saab tööandja uuesti registreerida lühiajalise töötamise Politsei- ja Piirivalveametis. Seda saab teha jälle maksimaalselt kuni 270 päeva. Selle perioodi jooksul peab olema isikul ka viibimisalus, mis katab kogu töötamise perioodi. Tules tagasi pikaajalise D-liigi viisale, siis juhul kui tegemist on kahe või mitme järjestikusse D-viisaga, siis kogu periood ei tohi ületada 548 päeva 730 päevase perioodi jooksul. Докладні умови отримання D-візи дивіться тут. vm.ee